Jan, ar bhíse at cuasaí a thuirt dúm Sheol Muintearas cé sibhse agus conas atá Gaeilge sa látá Jan. Well, tuilleadh me gan sibh chuineal Raidió mar stoi gúil an túfas éirí geisteagan leis an Togra sa cantar na Gaeltachta éagsúla ar fud na tíre ach go hácha mar bunaíomh an ioideachta muid agus an stoi an réimse smúd ha idir lábhain ná an réimse sin bhhain le forbartach na déine cuasaí Oideachas cuasaí ionas tá chláracha réalsúnta cuimseach idir lábhain mar hampla is muid vín sa lábhseil an chlára bhhain le cúntarí teangan nó cúntarí Gaeilge sa bunscoilena an Ghaeltacht tíor chonal muoog an den mí agus go mara mar hampla tá an túfás arsúil agin maidir le cuasaí óige tá an réimse bhhain le cuasaí óige Gaeltachta idir lábhaigh Muintearas mar atá aber war arsúil agin san réimse bhhain le cuaram leanaí nó luar burtin mar hampla an abert arsúil machas nílin Raidió nó as nílin na Sheán inseo ag antar na Sheán. Campi Saura is muid a vín sa pléil an a Campi Saura fud na Gaeltachtaí tá nabar sin arsúil an filar Saura go dtíhann is mú vín sa arsúil sa Saura agin na éanaile go bblion ar go leor bailí. Rudí breise in sin ar nós gná cuasaí ionas cuasaí bhhain le pobl éagsúla ag antar éagsúla Gaeltachta chuir faoi ionas le testméireacht mar hampla cuasaí level sé fitech level sé bhhain le cuaram leanaí ilimud cuasaí bíonn muidir déanna cuasaí ar heiriscint freisin do na ETBs na cantar na sean cantar fás ar a doctor na ETBs inis bhfuil láthair so an túfas tá an ba dhéana goibh agus tá forgan of bra goibh a litir mór nach bhfuil Tá sé sin fear tá cean áras lein i litir mór is an a bhí an cean áras a riamh na a bunaíomh an Togra dean 1970 2008 hín cean áras loníthin sin. Is go cheantar na Sheán amháin sin an ceantar an ngéarghá chunamara a dúsama a bhí chláracha ná tinscnimh an Togra díiriche agus ag an am sin is a plé leis an réimse go príomhá bhain le luar burtin linmh cuasaí réimhscoil agus ar eile a bhí ar bunagin agus is stoi gur féidir rán ar leanam muid amach go ceantar Gaeltachtaí eile go dtí beidir dean na nachtúdaí ná tús na néchadaí tá caite. So tá ifig í gcuibh a cúpla áit sin eile le smid a Connemara, well? Tá go cinnte go príomhá ó thua an Raidió áitiúil ifigin sin ar an scrabán ar an natá tinscléochan sin agin agus chomáile sin an nílin Raidió fin a gomirce. Níl an arid cénig gríomhíocht arsúlagin is stoi in Gaeltach hídana fástaí agin go dtí le blian ó hinach mar eola chiiriche farir bhí an deadachar lei sin tá an sin den bháin fástaí agin ó dheas a tá pléile cuasaí óige sa Gaeltachtaí ó dheas. An bhfuil an ifige atá goibh Raidió go mai freisin? Well, tá mud láidir go má in sin tá idir an nílin agus an forin bhhain le cuasaí óige agus go náimachtaí Muintearas bheadh suas agus an nuas le 7-7 fástaí agin sa Gaeltachta sin. So tá réimse leathan gríomhíocht arsúil agin amachchas an ifig in Raidió fásta. An bhfuil mór éileh i más muintear na Ghaeltachta Sheán dómhór obair ar seirbhísí? Is near go bhfuil I mean stoi gur féidir ará bhfuil teist na hama choristeach agin tá muid an mar a dúirt me an 1978 tá muid ar a bhód tí go 8 bliain na mar sin tá an áú tá fás stoi go bhéit ará bhfuil fás nádúrach orgánach takeíarn ó hinna le is mailinn cheappa go bhfuil bainte go bhás sin le éileh pobl a díomh scéimena nó chláracha éagsúla.
sna himachtaí éagsúla bhíonn ar siúla is rá éile bhíonn ar chapi saora níos minic na chéile is rá éile bhíonn ar scéim na guntarí teangan tá scoil in áid an nach féidir ó dheachtarsteach ar a glár ceall airgid farir so má ghlacan tú na níhe sin mar slatúis go obair a togra well is cínte go lean éile ar chuid go na chláracha móra bhíonn ar siúla na idir lábhair. Tá a gom gur heol sibh Straitéis Óige ar son daoine óga an nóirí an bhís leat intin dún faoi le ath? Well, could obair isteach an sin hí taide agus albháin a gceist lei sin na bhfuil beidir níomí chomid hart in chuile go chuile ceantar Gaeltachta ó gua siar heir agus híos fuair me tuair mí tiismarí tuair mí daoine óga an rud is tábhachtaí leog tuair mí daoine sa bobbal agriochtaí pobal agus a riile agus dailsemuid ina dhéir sin cápéis maidir le riochtanis óige na Gaeltachta agus maidir le Straitéis óige na Gaeltachta feilsiú bheith sin tá beidir níomí ó hanna mar sin agus tá muid a stocareacht líon ó hin bhí muid déanna chuir láthairí coiste Gaeilge na dála cheol an tar miciú Labhair cheol sé an chápéis in Gaeltach chána agus tá muid ó hinine le déanna stocareachta ar bhaile well go príomhá ar bhaile airgid áil le go mbeidh chuid go na haimena agus chuid go na chláracha tá moltagan sa Straitéis sin iad sin a thuirt chun cín ná iad a chuir grích agus ní miste rá gur chuid fáidín go bhhacain a teag cuasaí óige Gaeltachta má bhacan tú leis méid airgid agus airgid mhór atá chá a measc ón stát a measc agriochtaí béarla atá pléile óige ar fud na tíre is cuid fáidín go bhhacain is cuid súrach airgid atá fáil go chósaí óige Gaeltachta faoi láthair so tá muid a chuir agus a dacan sin agus a treid go láidir ar bhaile ceart agus cóir áil go chósaí óige Gaeltachta mar sin an tochaí ná sin an láidireachta bheits an amachchan seag an teanga tá caintmhór a phleanáil teanga faoi láthair agus a riile tá sé siimplí go mar a gurthur achhuiní agus airgid ar fáil láireach go chósaí óige Gaeltachta is chun dochar a racha sé mar a gurthur. Bíonn tú ag déile le daoine óga agus daoine fásta sa Ghaeltach chuile lá cé có láidir is atá an Ghaeilge sa Ghaeltach látá inniu an dar leat? Well, dearad tú le céin gúil se láidir in áitchaí agus gúil se láidir in amanaí agus chulahort dearad tú amanaí eile gúil se beidir níos lige ná gúil me áirid tíochtar ach bíoch sin mar atá ná bíd se bhealach be cahar rud amháin rá tá an Gaeilge an láidrú an áitchaí mug an Gaeltacht sinna dearan na sainiolaí linn gúil níos mó caintearí léthúiltaí mó ach tá rud amháin fíor faoin na cantar Gaeltachta nó gur an teangan sin agus réim se lehan chaltúra tá ceanglí leis ní teanga mar ochla ná mar ramadach ach réim se lehan a bhhain le logamnachaí le béileidis le cultúr le fiocht agus a riile agus sinna tá an Gaeltacht maidir agus sinna fáil se táhachtach gur dúirí chuile haíocht go na cantar Gaeltachta ar bhaile leis an mór cultúr bhain leis an teanga a chuomhnú. Is cuimhin lom roinnt blianta ó hen thuí mé agus car lom go dtí an cathrú a fad ar seachtain agus bhíos teach tearbhar an sin ceirs am dá an cistean anna? Tá léhéid an tí muintir hé a pléiles. Well bhíos an agus bhí an teach tearbhar an club a lán de daoine óga ins na fihirí ach bhí gach duine ag caint béirlí bhí an daoine fiúchtú drochaíche. Okay, fiúchtú drochaíche chumradí tá dá hang gagan fós go láidir ar a garú nó agus is spéideal agus an áitchaí agus sinna chu bhfuil síl bailí ní is maithan rud gúil an dá hangáin achas maithan rud a gúil an Gaeilge choláidir mas féidir leis méarla níl me rá gúil fás agus forbert agus a riile tá a gcuid feiban í héanain
ach cean gan na freibannaí bhaine le cuasaí óige Gaeltachta nó a leid achhuiní agus leid airgid atá chora fáil go agriochtaí cosúil in héin atá gera umpur teang do láidir Gaelach a choisint agus a chuirn cín sin cean gan na freibannaí. Jou tú gcónaí duna idir ágra se den tugas an siúd agus go a béle le Coistealbha sin fear il mar ágúil se bréagach ach so in rud a chails mu díana na deacha dearfach a bhain chuile chúna chóirtgann bheam sin umpur teangan tá dearfach gon Gaeilge agus fábhairach gon Gaeilge sin na chochú agus choisint. Can é an príomh mora nó moltaí atá goibh sa Straitéis Óige an Ghaeltacht atá goibh? Well, sin cean gan na rudí is smúd an nó go gahar bhain práine níos mó achhuiní níos mó airgid a chur fáil waithe gur féidir a chinú go bhfuil a bhacha saoil go seirbhís chuimseoch fáil go óige Gaeltachta agus atá fáil go óige na Gaeltachta fiáir sin go príomhá agus mar ráitil vision gon rud atá agus go bhfuil áisina riachta nach freisin go bhfuil áitichaine áisina gur féidir le daoine agus a Gaeltachta hiocht le chéile agus a bheith gníomhú ná féinú machas. Tá sibh ag fannacht chun an maoiniú cuiáil ionas go méid sibh an dul chun cíine dhéanamh se? Well, tá dul chun cíine áide de dhéanain fiáir ní mar rán nach bhfuil tá chláiricha spragul siúla agus choach ainin muid an riachtan scéir se atá gomach muid éon bhuiile le agriochtaí tá peimnú sa tíir se trí bhéle waithe daoine óga atá láirta bhéle. Tuigeann le cantar Gaeltachta. So ní hé bhfuil níos mú taispeil bhain nach gomach muid éon bhuiile le agriochtaí óige tá feimnú méle.